Đâu có không có thoát lại được. Đâu có cột chưa vậy? Đâu có ya? Không có thăng lại chứ? Không phải ra đâu. Rồi. Không mấy phải tốn. Chẳng có vấn đề này đâu thoát lại. Hay là hay cho tụi nó làm số có tin video của ta lo sừng Tabuk airport to thang lại tông có bondo bay hay là hay aro tini sini Kukui Ameli Jamatia Norok video roko last video roko nokona Kukui Ameli Jamatia sừng bono nairak na ni bagai thang lai tong go borok tini bini treatment ni bagai Kolkata thang nai aro bini treatment nang nai aboni bagai borok already sok pai jagi airport to hingkai sengkai Tabuk thanglai tongo bondo baikanai tini belai khasangmani sal phungni simi satung paya abohai sing Tabuk thanglai tongo te baksa ba saiman khana puilao video rok nogoi baksa ba saiman yana tamong sini Kukui Ameli Jamatia bini hingkai bokha kapla bokha pamani sakangni video rok nokkhana bini bokha tangai nai mane ekdom dup te abono karibo bini ko yakung te yak kosom ngai phaya belaino kirima sincha hainai naikhe ba bini o bemar aboni bagai Tripura ni doctor rok bono oro naikha kabangma jibi rok naikha hapono hamlei malia borok Kolkata o refer khlai mani bagai abono bongni nokhong sogyani bagai sang Norok video phonok mani kisamisa te lokorok soba baikha aboni bisingtino borok tini Kolkata thangnai norokni hamjakma te soba mung ni bisingtino borok tini thangnani sombo bongo abohai abono belai hambai sini khagnang takhok te bokuk songno kisamisa pono borokno sobai tongmani bagai ba soba mani bagai sangro geto sok pai kya kondige oro borok sono kaisa mane entry fee nana ni bagita soja gya gesang mopuila tineno airport phayo angbo agirogo to phaija gya ko waisapano o je international airport dong mane tinino puila sok payo oro campus rok belai naithotok abohai phatar haste rok ne haina ongai tongkha international jengke ba jeng thanglai tongo bisingo borok already phai sok paijak sungno na singjak kasangmani tini belaino aboni bagai borok phat hapnani bagai sungno sahor mani sengki sa toi phailagya borong khnai thangdama oi kala không mà để lại cơ sáng một tí này nó không bồi thang sẵn cả coi cho nên bạc flight 6:35 cái tổng của nó sao bắt đầu khắp với con không nó tổng đấy foto bono do abuli hajong no ga ja thon dong ni ka hospital ni bumong rok ha olo norok sahodi do aro ne followers tong borok sing horota bok hospital dara sangbo sobai mano no sangkai norok lo sahodi thanga hanta nga saro soitani flight na ya bono Tôi có sơ lê cái là không có nhau mà, cái hấp lại sẽ đến được, đồ có không có thoát lại được, đồ có cột chưa vậy? Đồ có ya, cái không có thăng lại chứ? Không phải ra đâu, đồ, không mấy phải tốn, chẳng có vấn đề này đồ thoát lại được, mà nó sướng của nó ta ham ya ba saho de do chen try kan ha
tong narok taro mano na do hapseli thane le jakhe do do kaham ko thangla je klai kha ta sini Kukui Ameli Jamatia Tabuk borok thanglai sinai tini belai khe kaisa kok sanani musungkha baksa borok aba haike comment khlai sanai rokno aba hai chuba mung video rokno tak khaidi lasi jago ta mungo ishor nogui tongbla haina hamari mannai aba hai kwbangma negative comment khlai rokno ang sanani musungo tini aba haike sengbrokno video khlai phano gyahangkai tini Kukui Ameli asak bemar kotor manjak tongmani bo nogono klai tonkhamu aba haike thangnani বাইরে রাগো থাঙ্গাই ট্রিটমেন্ট খাইনানি সেপমান গলা খামো তিনি সঙ্গ বাইকে ভিডিও ফোনগুইনো চিনি লুকুরক খাগনাং ত্রিপুরা সড়ক বনো সোবাওই ভিডিও নগৈ বতিনি কেলকাতা হাস্তেও থাঙ্গাই মানো আবনো সানানি মসঙ্গ তাবুকনি দিনো ঈশ্বর দঙ্গ হনপনো ঈশ্বর ডাইরেক্ট সংসারাव ফাই সোবায়া তামুকে বড় রকনি বিসিংতৈনো ব সংनो সোবাই দङ abo sang sanani nayo abo haikino phaidi sung bini bagai diainai tei bini bagai je mansak jani mani suri lainai bo kaham krungkhai aro treatment ngai kaham krung hamai phaidon sang abono nayo tei je mansak bini bagai soba lainai sogya jorao tei bini bagai je mansak abo haikino sang suri lainai